Dew pepan tañi pu che. Ya vine ver a mi gente. Pemefiñ tañi pu che. Fui a ver a mi gente. Dew pepaenew tañi pu che. Ya me vinieron a visitar mi gente. Fill püle ta tripan. Salí por todos lados. Ayükülen ñi pepi pemefiel tañi pu che. Estoy muy contento, feliz de haber ido a ver a mi gente. Newe pilelafun ñi wiñotuam. Como que no quería volver. Kom kümelekay tañi pu che. Están todo bien mi gente. Müna kümeke antü ta rulpan. Pasé muy buenos días. We newen ta nietun. Con nuevas energías. Tengo nuevas energías. Wengekünutun tañi newen. Renové mis energías. Wüle ka wiñotuan küdaw mew. Mañana volveré al trabajo.